Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão kontinua hatudu domin ba nia povu ne'ebé hetan dezastre, liuliu vítima inséndiu iha eis Merkadu Comoro ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Xanana hakat direta ba fatin akontesimentu iha eis Merkadu Comoro hodi fó apoiu ai-han balun no nesesidade uma laran tuir kbiit ne'ebé iha. To'o iha fatin akontesimentu, vítima sira aprezenta kedas lista família sira ne'ebé hetan estragus ba Xanana. No Xanana husu atu alista kedas sasán ne'ebé sira presiza atu bele uza provizóriu hodi hein apoiu husi governu. Xanana mós husu atu fó prioridade ba vítima isin-rua sira no mós labarik bebé sira. Ba susubeen ba labarik ba inan sira be susu ne'e, fó susu ne'e. I depois maka imi konta de rona de ohin mós governu lori tenda, imi konta se tenda sira to'o, imi lansa. Aban, roupa ba labarik ne'e susar tebetebes, be aban ha'u lori obe mai, mai imi. Ne'e normal de'it ba. Ne'e ba, obe, ne'e. Ita bá sosa mak, ita fihir ne'e, fihir ne'ebá, ai ba. Imi fatuk moras sira. Ha'u lori obe mai, imi ba, roupa ba labarik de'it. Labarik. Aleinde ne'e, Xanana mós la'o hale'u eis Merkadu Comoro hodi haree direta kondisaun vítima sira-nian. Antes hakat ain husi eis Merkadu Comoro, Xanana promete ba komunidade katak sei haree nesesidade balun atu fó, no mós sei orienta ekipamentu pezadu hodi normaliza fatin ne'e. Prezensa Xanana iha eis Merkadu Comoro ne'e enkoraja vítima sira atu labele sente mesak bainhira hasoru situasaun difisil. Rona Xanana nia liafuan ne'e, vítima sira sente kontente. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.